Las especies de culpa. Existen diversas definiciones de culpa, las cuales responden a diversos criterios o escuelas. Traeré a mención tres de las principales definiciones que he encontrado al respecto y comenzaré con la del jurista francés Francisco Guény, quien dice que la culpa no es otra cosa que un error de conducta, una falta de actitud que normalmente se aprecia según el tipo abstracto del hombre recto y seguro de sus actos. Luego tenemos la definición que da Collin y Capitan, que dicen que cuando se dice que un hombre comete una culpa, se refiere o quiere significar que ese no ha sido la conducción en la forma que ha debido actuar, lo que ha debido hacer. Planiol y Ripper dicen que se incurre en culpa cuando se causa un perjuicio ilícito, ya sea consciente y voluntariamente, sea por imprudencia o negligencia. Al igual que estos actores, nuestra Constitución de la República, en el artículo 42, expone o establece las diversas especies de culpa que se clasifican en nuestro país. La ley distingue tres especies de culpa o descuido. La primera será conocida como la culpa grave o negligencia grave o culpa lata, y esta es la que consiste en no manejar los negocios ajenos con aquel cuidado que aún las personas negligentes y de poca prudencia suelen emplear en sus negocios propios. Esta culpa en materias civiles equivale al dolo. Posteriormente tenemos la culpa leve, también conocida como descuido leve o descuido ligero, y no es más que la falta de aquella diligencia y cuidado que los hombres emplean ordinariamente en sus negocios propios. Culpa o descuido sin otra clasificación significa culpa o descuido leve. Esta especie de culpa se opone a la diligencia o cuidado ordinario o mediano. El que debe administrar un negocio como un buen padre de familia es responsable de esta especie de culpa. Luego tenemos la culpa o descuido levísimo, la cual es la falta de aquella esmerada diligencia que un hombre juicioso emplea en la administración de sus negocios importantes. Esta especie de culpa se opone a la suma diligencia o cuidado. Respecto al dolo, consiste en la intención positiva de inferir injuria a la persona o propiedad del otro. Por tanto, podemos concluir que la culpa es el elemento básico de la responsabilidad civil y ésta no tiene existencia sin aquella. Ambas son atributo y complemento una de la otra. Indudablemente, lo que caracteriza a la culpa es su carácter de no intencionalidad, aunque sea voluntario.